Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu graduadu Universidade Nasionál Timor Lorosa'e atu nafatin hatudu importánsia UNTL iha istória no futuru Timor nian. Tersa-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta partisipa iha serimónia graduasaun ba finalista sira husi Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, ba dala 28 ne'ebé realiza iha Sentru Konvensaun Dili, loron 11 fulan Abríl tinan 2023. Parabéns ba Na'i Reitór, korpu dosente hotu-hotu, staff UNTL nian, ne'ebé tau matan ba laris ne'e, laran, fahe sira-nia koñesimentu ba joven ida-ne'e, mãe sira, alin sira, orgullu. Sira agora ba buka, balun kontinua estuda, balun ba buka vida. Esta baibain, ita hotu. Balun fiar sorte, balun la fiar sorte. Balun fiar sorte la iha, dalan esperansa kontinua. Tudu importánsia UNTL, istória Timor nian, iha istória, iha futuru Timor nian. Aleinde ne'e, Prezidente Repúblika apela ba graduadu sira atu nafatin korajen, labele rende ba dezafiu, liuliu bainhira seidauk hetan servisu, importante maka nafatin estuda no loron ruma sei hetan di'ak. Reportajen Salfiana Kait, Melana Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.